ins Geldhaus, iwwer ins Wirtshaus geh, iwwer ins Wirtshaus geh, iwwer ins Wirtshaus geh, oide Rucksgeld. Ey, was is denn der für einer? Der is ja brutal dabei schon hin. Geh mal her, du. Aber der, was bist denn du für einer? Ja, du hast... Servus. Ja, ja, ja. Servus, grüß dich. Trink erst einmal einen Schluck. Tu mal den Schnorchel rein. Ja, Durst hab ich schon. Ja, dann trink einen Schluck da, schau her, da hast du einen sauberen Schluck. Jetzt langsam trinken. Jetzt geht's wieder. Jetzt kannst schmatzen. Was bist denn du für einer? Das ist super, danke. Bitte schön, wo kommst denn du her? Direkt vom Bahn oder was? Ich bin jetzt direkt vom Bahn hergekommen. Ich hab gehört, ein Gründungsfestl ist da. Ja, am 19. bis 21. Juni. Was bist denn heut schon dran? Ja, wenn so eine Party, voll die Party mit der GWK Buam geht, dann muss man sich einfach beeilen. Ja, da hast du recht. Einwandfrei. Einwandfrei. Ich wollte grad sagen, weil du möchtest natürlich in erster Reihe wahrscheinlich sitzen, oder? In der ersten Reihe will ich drin hocken, ja. Freunde, und das Allergleiche gilt für euch auch. Packt eure Kumpel rein, packt eure Frauen rein, Spätzle und was daheim alles findet, die Alte und Vater, Mutter, alles. 19. Juni heißt Bieranstich mit der Partyband GW Kinger Buam. Volle Hütte, Freunde. Wir machen eine Party miteinander. Wir sehen uns alle am 19. Pfiat euch dabei. Servus!